Con sus manos moldean la arcilla la sabiduría de nuestros ancestros y con ellas forja instrumentos musicales que ilustran el paisaje sonoro del monte. Su canto, ese rezo que nace de lo más profundo del Chaco, suena en el coro Comchalalapí, Mujeres Estrellas y Albalonec, para sanar nuestras almas como parte de la medicina ancestral indígena. Hoy en Alpí Lamagá, la memoria y el legado de Griselda Morales. Mi nombre en Coma es Caguesa, quiere decir hormiga. Nosotras como Mujeres Estrella también salimos hacia la luz. Ahora somos capaces de seguir adelante. Yo le agradezco mucho a mi papá y a mi mamá también, porque por ello soy lo que soy, una mujer estrella. Los pueblos indígenas chaqueños nos movemos con el paisaje de la naturaleza, un paisaje sonoro que nos brinda los materiales para nuestras creaciones manuales, que luego se vuelven huellas, formas y colores que seguirán nuestros hijos e hijas. La naturaleza nos da todo, sus materias primas, y con eso vamos elaborando todo lo que queremos hacer. Y también nos da todo lo que es nuestro medicamento natural. Y se están conservando algunos lugares el algarrobo que también nos da como alimento. O sea que todo lo que es parte de la naturaleza, tanto como el sol, el aire, todo así nos da vida. Esta comunicación, afinidad y comprensión de la naturaleza es posible porque estuvimos mucho tiempo dentro de ella. La transmisión de los conocimientos milenarios y la realización de actividades a través de las generaciones nos permiten plasmar en cada obra el quehacer artesanal heredado. Lo veía a mi papá, a mi mamá ahí sentado en la mesa y ellos haciendo su artesanía. Yo miraba todo lo que hacían ellos y así lo veía a mi papá trabajando, veía cómo amasaba el barro, cómo hacía sus quemas y después cuando ellos terminaban todas sus piezas para hacer los collares, pulseras, aros, le empezaba a ayudar, así que ahora estábamos ahí armando los collares y todo eso ahora lo hago yo. Hago los collares que mi mamá sigue haciendo, mi papá ya no está más, pero igual me quedan esos recuerdos, que es lo que él hacía. Ahora lo hago. Dicen las abuelas Com que las mujeres provienen del cielo, son sagradas y tienen esencia divina. Bajaron con la ancestral misión de mantener viva la memoria e irradiar luz a las nuevas generaciones. Nosotros respetamos mucho lo que es la parte de Chisí, que es el lucero. Como sabemos que ya somos mujeres estrella, incorporé este collar, la estrella, con su familia. Ponerle que tenga 7 hijos, o ahí ya le tenés a tu papá, o a tu hermano, o a tus hijos, como una descendencia. El collar, que es el redondo, lo decimos el sol y la familia, el sol que es parte de vida también. Y a mí me pareció algo hermoso porque nosotras como mujer también tenemos mucho sentimiento, mucho dolor, mucha tristeza, pero a la vez seguimos brillando cada vez que pasa eso. Seguimos brillando. La comunidad es el escenario de la construcción de las relaciones humanas y de la conciencia de lo colectivo, un espacio donde las personas nos apoyamos entre sí para prosperar. Y en este ámbito prevalecen el amor, el respeto, la solidaridad, la tolerancia, la honestidad y la cooperación. Nuestra comunidad son muchos, somos una generación
Vivimos de la artesanía y siempre la idea de mi mamá es hacer todo lo que ella vende también. No se le guarda para ella sola, es para todo. Y eso veo en mi mamá y me toca a mí también porque tengo hijos y tengo nietos. Todo lo que uno hace es como que no le deja fuera. Ella está ahí siempre con el corazón bueno y me gusta como es mi mamá. Y a través de ella es como que me genera, me contagia de ser una mujer también solidaria, no solamente con mi familia, sino con otra gente también. Y me siento feliz de ser lo que soy, luchando todo el tiempo y seguimos adelante, trabajando siempre con mucho trabajo y eso me sostiene también y me da más fuerza para seguir adelante. Yo estoy muy agradecida a la vida, en lo que puedo compartir. Soy feliz con toda la gente que me conoce, son como mi familia. Una de las formas de resistencia contra el olvido es la revitalización de la práctica artesanal que las mujeres originarias, portadoras de saberes ancestrales, guardan aún en la memoria y transmiten a sus hijos y nietos. Es que siempre vamos a tener todos esos recuerdos hasta que no estemos más, así que hay que seguir recordando, es lo que le digo a mis nietos, ustedes tienen que ver, tienen que aprender, porque si no, el día de mañana que ustedes crezcan, no van a saber nada, ni de la historia, de lo que cuenta mi mamá a veces cuando estamos en familia, y mi mamá se pone a acordar de su niñez, ya se acuerda de su mamá, de su papá, y así quiero que mis nietos también el día de mañana que crezca y digan de lo que pasamos, de lo que vivimos, que vayan aprendiendo a guardar estos recuerdos. Alpila Magá, Sonido de Mujeres, podcast producido por el programa Cultura de los Pueblos Originarios y el Centro Cultural Leopoldo Marechal, pertenecientes al Instituto de Cultura de la Provincia del Chaco, República Argentina. Alpila Magá, Sonido de Mujeres.